ХӀокхахь тафсирехь боху, дуьххьара го туьйсуш, куьйгаш детташ, зукар до бохуш, Ӏибадат до бохуш хӀума долийнарш дуьххьара и бану Исраилаш бу аьлла ду. Таханлерчу дийнахь вайна гуш ду, вай къомехь цхьа го тесча, ялсамане воьду-кх, важиб хуьлу ялсамане бохуш. Цхьа шеко йоцуш доггах теша а тешаш, и го баккха а боккхуш, тӀаккха и баьккхича шаьш ялсамане гӀур бу бохуш нах бу вай цӀахь. Хьажи муридаш бу, тӀаккха ТӀатӀи муридаш бу, иштта кхидӀа а бу уьш. Ша берг багарбина вер вац. Доцца аьлча, иза эцаьргара схьадаьлла ду. ШолгӀа и карладаьккхина Маккахь. Цара цигахь берзана а бовлий, и тӀаваф деш хилла. Берзана а бовлий, тӀаваф деш хилла, цара иштта мел алсам хуьлу бохуш, куьйгаш детташ. Го туьйсу, куьйгаш детташ. Цаьргара хьаэцна ду и таханлерчу дийнахь вай суфисташ. Иблисе хьадогӀуш иза суннат ду иза церан. Цхьа го баьккхича хӀоккхул мел хуьлу, шиъ баьккхича хӀоккхул хуьлу, кхоъ баьккхича хӀара хуьлу, тӀаккха жоьжахатин хьожа кхетар яц, ялсамане важиб ду, кхидӀа ахь хӀуъа лелийча, хьуна хуьлуш къа дац бохуш, и туьйранаш дуьйцуш Ӏаш бу уьш. Амма и хьадолийна, дуьххьара и шайгара хьадаьлларш муьлш бу? Уьш бу Делаца керстанал а дина, Далла вай дицделла, хӀара вай Дела ву аьлла, эсах Деле а вина, цунна го туьйсуш, куьйгаш детташ, шаьш мел боккха бохуш, эцу эсана Ӏибадат дина болу нах буй, царах хьаэцна, церан суннат ду-кх иза, кхин цхьа а бух болуш дац.